ငင်းကြံလာတာကို့မျိုးကို့လာတယ်လို့ခံစားတယ်လို့ပဲအသက်လည်းပြန်ငယ်သွားတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့အထက်တန်းကျောင်းတော့တငယ်ချင်းတွေတက်ကတူတော့တငယ်ချင်းတွေပြန်ဆုံရတယ်ပြန်ငယ်သွားတယ်တဆောင်နဲ့အတူနေခဲ့တဲ့တငယ်ချင်းတွေတွေ့ရတဲ့အခါတနေ့ကမမျှော်လင့်ဘဲတွေ့ခဲ့တဲ့ဆိုးမြင့်မောင်ဆိုတဲ့စိုက်ကိုကစိတ်ပညာဌာနတငယ်ချင်းကိုသွားတည်ရတယ်ကျွန်တော်နဲ့သူနဲ့မတွေ့ကြတာ1980လောက်ကတည်းကဆိုတော့20ကျော်ခဲ့ပြီပေါ့ကျွန်တော်ကចောင်းသားတုန်းကတည်းကဆိုင်နှစ်ဖူးမှသဘင်နေမရှိတော့ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တငယ်ချင်းတောင်တွင်းကြီးသားကကျွန်တော်ကိုမှတ်မိတယ်ကျွန်တော်လည်းသူ့ကိုတွေ့တွေ့ချင်းမှတ်မိတယ်ထင်ရှားတာကတော့ဒီလူဟာငှက်ဖြားမိလာတဲ့ငှက်ဖြားရုပ်ဆိုတာသိကြတယ်မဲပိန်ချောက်နှစ်ပေါင်း20ကျော်မတွေ့တဲ့လူနှစ်ယောက်ပြန်တွေ့တဲ့အခါနှုတ်ဆက်တဲ့လက်ဘလောက်များမြဲမြံလိုက်လဲဆိုတာစာဖွဲ့ဖို့တော့ခက်တယ်အာဩပါတယ်စိုက်ကိုနဲ့ဘွဲ့ရထားတဲ့လူတယောက်ရဲ့လက်ကအလုံချမ်းသမားတယောက်ရဲ့လက်တည်းမလျော့ဘူးသူ့ဘဝရပ်တည်ဖို့အတွက်သူရေကြီးရမျက်နှာဗမာပြည်တနန်တရှားရှောက်ပြီးတော့အလုတ်တွေရှာခဲ့တာတနင်္သာရီတိုင်းကသတ္ထုတွင်နေရာစလိုက်တာအခုနောက်ဆုံးကချင်ဒေသမှာတောင်ယာစဘာဆိုင်လိမ်မော်ဂင်းကလေးလှုပ်ပြာကနေသေပြေးရှင်ပြေးပြန်လာတာသူ KIA အတွက်ကတုတ်ချင်းတွေတူးပေးခဲ့ဘူးသလိုဗမာတပ်မတော်အတွက်လည်းဘန်ကာတွေစောက်ပေးခဲ့ဘူးတဲ့ကျောင်းနိုင်ရကဆောင်ဆောင်မှာအတူတူရေးခဲ့ကြတဲ့စိုးမြင့်မောင်ကသူ့ယင်ထဲမှာဆုလာခဲ့တဲ့ကြပြားတွေတည်းကတပုတ်ကျွန်တော်ကိုအိတ်ထက်ကနေလက်ဆောင်ထုတ်ပေးတယ်သူ့ကြပြားကလေးကခနေ့ဗမာပြည်ကိုထက်တယ်ဝင်နေစရာလည်းကောင်းပါတယ်ပြည်တော်စုတိုင်းရင်းသားတွေစုပေါင်းပြီးနေထိုင်ကြတဲ့ထဲမှာကချင်နဲ့ကရင်ပဲစစ်ပြေမငြိမ်းပဲလက်နဲ့ကင်တိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေကြတော့ကချင်ပြည်နယ်ကပြေးလာခဲ့တယ်ကျွန်တော်တငယ်ချင်းစိုးမြင့်မောင်ကသူ့ကြပြာကိုငိမ့်ချမ်းရေးနားလုံးလို့နာမည်ပေးထားတယ်ကျွန်တော်မြင်းချမ်းပြိသက်ကိုမျှဝေပါမယ်ခနေ့ဗမာပြည်မှာဘာတွေဖြစ်နေတာတို့ခံစားရအောင်ပါနားလုံးရဲ့အထုပ်ပတ်တိကျွန်တော်တို့အားလုံးဖတ်ကြည့်ကြမယ်။နားလုံဆိုတာနေစက်နဲ့မနီးမဝေးစစ်ဘေးသင့်နဲ့ရှမ်းကချင်ရွာလေးပေါ့။နားလုံနဲ့လိုက်စားကြမှာတစ်ချိန်ကထင်ရှားခဲ့တဲ့လကြားရန်ဝါတာဂိတ်နှစ်ကိုယ်တစ်စိတ်ဖြစ်ဖူးတာအိမ်မက်မဟုတ်တာသိကြပါတယ်။ဗမာစစ်သားကချင်စစ်သားအတူစားအတူအိတ်အတူနားတဲ့အဲ့ဒီအရေးမှာခုတော့ရန်ငွေတဝေဝေမိုင်းကျိုးတခွေခွေနဲ့ပေါ့နားလုံးကောက်ကြောင်ပြန်ပြောင်းပြောမယ်ကချင်တချမ်းရှမ်းတချမ်းရွာဒါပေမဲ့တလန်းတဲလာလို့တလန်းတဲသွားခဲ့ကြတယ်ရှမ်းကဗုဒ္ဓကချင်ကခရိယံငင်းတန်ခုံတန်ဘာသာရေးရံမရှိမေတ္တာပိတိနဲ့နေတဲ့ရွာကလေးစာတင်ကျောင်းကဗမာကျောင်းခေါင်းလုံးထိုးတာမှာကလေးတို့ရဲ့အနာကတညီတညွတ်တဲ့ရက်တဲ့ရွာကလေးစေကန်းတစ်ခုမှာယောဂါတွေအတူပြကြေးရွာဝါဒနဲ့နေတဲ့ရွာကလေးပေါ့ခုတော့အဲ့ဒီနားလုံးစစ်အနေထာယုံအောင်အိုးပြစ်အိမ်ပြစ်လဲပြစ်ရာပြစ်ဖျားပြစ်ပြီးစစ်နဲ့ဝေးရာဒုက္ခတဲ့ရွာတဲ့ကြညက်ပြစ်သိပ်ဒီအိတ်ဒီစာဒီနားမစင်ဒီတွင်အပေါ့ကလေးစောစောခွေးမော်မော်နဲ့အော့
an nuan kui dok kha ge ha sit pye ywa ri du ne de ngain chan ye lai ba ne tai ma le ho bek ka mai di bek mai ne si wai tat tat mai ne pat yi taung tet taung sin mai lan khin yi le kwin to za mai chan kha yi mai shin ne ya lu da ka dai sit tin chain na phit do yi na long upama a phie sha lo sit ne nyin chan ye be ha ywe ma le a pye a kha ma pi ta be zain za zan ne tat ma swin ni we pi we po pi lu a ye pi lu twe lo nyin chan ye vedana a phie sha ku Nyama ludu nyizido. Nyama ludu nyizido. So me malu tu lama tota ware. General Nyen Chaye nalongo sasure. So me mongo computer lama lekokle chinya makanya. Alongwe, Mingala nede bakanya. General Ambidiba. ကျွန်တော်အခုကျွန်တော်တို့ရဲ့သူချင်းညီကူများဖြစ်တဲ့ကချင်းညီကူမောင်နှမများရဲ့ချစ်ချင်းဒီစီမနှုံးမြေဆိုတဲ့ကမ်ပိန်းလေးအတွက်အမှတ်ရအနေနဲ့အားဖြစ်ပါဝင်ပြီးတော့ဆရာညီဘူးလေးကြီးရဲ့လီလူဟူကောင်းမြင့်ချင်းမှတ်စုများဆိုတဲ့ကချင်းပြည်နယ်ကိုသွားတဲ့မှတ်တမ်းစာအုပ်ကလေးကိုဖတ်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တစ်ခုလောက်တောင်းဆိုပြရစေခင်ဗျာအဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ
ကြီးဝါရကို gain ဆွဲထားတယ်လို့အားလုံးကိုရောထင်နေကြပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့မြန်မာတိုင်းသားညီအကိုမောင်နှမတွေကကျွန်တော်တို့ရဲ့ညီနောင်တိုင်းသားတွေနဲ့အမြဲတူရှိနေတယ်ဆိုတာကိုသက်သေပြရနေနဲ့ကျွန်တော်အခုဖတ်ပြမဲ့ကချင်မောင်နှမတွေရဲ့ campaign လေးတွေအတွက်ပုံမှုပြီးတော့အားစိတ်ပါဝင်ပေးစေလိုပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့စာအုပ်ကလေးကိုစတင်ဖတ်ပြပါမယ်ခင်ဗျာနားဆင်ပေးကြပါအောင်လီဒူဟူကောင်းမှင်ချစ်မှတ်စုမြာ ဤရာဇင်းရဲ့ကိုပိုင်တန်စင်အင်းတို့ကြီးဖျားပွဲကိုမလာဇန်ကလေးကသွားကြမယ်လို့ကိုကျော်ရင်မြင့်တဲ့တိုင်ပင်ထားကြတယ်သူကဒနမကစင်မှာအင်းတို့ကြီးဖျားပွဲအကြောင်းဆောင်းပါးရေးကျင်လို့တဲ့ဒီခီးကိုအမေလေးလိုက်မယ်အမေကသူ့မိမနှစ်ယောက်ကိုလည်းခေါ်ကျင်တာတဲ့ခုပင်အင်းတို့ကြီးကတဆင့်ဖျားဖူးပြင်းမြကြီးနာထီသွားကြမယ်အမေကအသက် 80မှာမရောက်ဖူးသေးဘူးလေမလာစံကရန်ကုန်သွားစရာအကြောင်းကိစ္စတခုပေါ်လာတာနဲ့အင်းတို့ကြီးဖျားပွဲသွားကြမယ်အစီအစဉ်လဲကျွန်တော်ကြောင့်ပြတ်သွားပါရောအင်းတို့ကြီးဖျားပွဲမသွားပြရင်ဩဒရလာမင်းဦးတန်းဆွေရဲ့သမီးမင်္ဂလာဆောင်တဲ့အခါမြကြီးနာကိုသွားကြမယ်လို့ထပ်ပြီးချိန်ဆိုကြတိုင်ပင်ကြပြန်ရောမင်္ဂလာဆောင်ကမလာ 25ကလည်း ABDN နေမှာရှိလीတော့အဲ့ဒီရအမိအမေနဲ့ကုကြုံမြင့်တို့ကပြန်ရမယ်လीဥဒရလာမင်းဆိုတာ1996ခုနှစ်ကစပြီးခန်းစားသူအကြိုက်မဂဇင်းဝတ္ထုလိုများဆိုပြီးဝတ္ထုလူတွေစူပေါင်းဖက်ကြပြီးသူတို့ကြိုင်းနေတတ်ကြတဲ့ဝတ္ထုလူတွေစုပြီးပုံလိပ်ဖော်ပြတဲ့ခုနယ်လိုက်စာအုပ်ထုတ်ဝေနေကြသူတွေပေါ့မြကြီးနာမျိုးကဝတ္ထုလူမျက်နှာကြတဲ့စာပေသမားတွေပဲ ဥဒရလာမင်းကလောက်ကန်နေတဲ့စိတ်ကူးမျိုးတရက်တကူတူမှာနေတော့ကကျွန်တော်တို့လည်းရခဲ့ဘူးတယ်အဲ့လိုအစူပေါင်းသဘောမျိုးပါပဲကျွန်တော်တို့စိတ်ကူးရင်ခဲ့ရတဲ့အထဲမှာအယ်ဒီတာတချို့ဝတ္ထုလူမျက်နှာသူတချို့တက္ကသိုလ်မြန်မာသားဌာနကဆရာတချို့ပါကြမယ်လို့စဉ်းစားကြဘူးတယ်တောင်းဆိုမှုဆန်ကတော့ခမင့်မြင့်ပဲတကယ်လက်တွေ့မှာတော့မြကြီးနာဥဒရလာမင်းကခန်းစားကြသူတွေစုပြီးအကောင်အထည်ဖော်လိုက်တော့အောင
ကျွန်တော်တို့သွားကြမယ်ဆိုတော့လေမိသားလက်မှတ်ရဖို့ကခက်ခဲနေတော့မှာပဲဒီခီးကို
多不多比个咯？俺在俺生意他屋谁家屋见别家的？你今年了嘛？二里一他个刚上班的，过桥面的进路，你这了嘛多回家咯？了嘛干嘛家咯？那十多年的出门一他对，那十一年嘛回来哩？我突然了嘛无端说事故，了嘛开开西江，在里碰的两表了嘛？都个了嘛家屋？你今年干的两时间比路先比多了啊？啥个没米格里尼奥来买熟的西芹嘞？你家那么为了钱嘛咯？西芹比较多嘞。虽然不不努力批批的米，忙安排那个米个，你今年起步批来考个的。你来生产那里人阿妈不大有生意家的。米他那么不嘛，这帮子在东内养的差嘞，米也差出钱个。你的那里东西啦、里子啦、外子啦没得家人呢，不大有说说生意家的。一他那么个只要股汤阿子的家的呢。那所以要得喽，那么啥都不出名家呢，没事的那上辈子啊啥都得太拉了个，钱囊的拢边，工作也开开心的来讲，步步看你的，目光有个地拉线啥的那一段，啥后头都冲呢，你今天个往那一路跑的，不怕的谁来，谁啊我们这来家的，受腰杆比较谁一对嘞，啥来一年的得拉个家的，钱囊月光月里面。不然嘛，过去我们大房呢，代代生生，遍地有家的哩。都讲苗边安的来阿他们好啦。你今天一他个，今年嘛都买一他咯。过西面住西阿屋，阿都屋里小家家的。今年呢嘛一他嘞，员工多的这个，这个朋友家的多的多个撇比。今年嘛都我养，多少家的留的那个来开家的。阿没来第二单，多个叫，当然我乱言。你今年这个事的偏偏呢，要俺拉开的。你今年开一个，别么说龙母姑娘一块，俺母上的偏家的，我给他五面昂，中一亩那地面嘛，五昂开呢。像我啊，南母姑娘一点麻地都都偏的，五面水呢是你到底要来补家的。这他屋烧土呢，谁一堆，你也吃他了。如果要管咱咱们上面，别人什么阿来巴拉。哎，那个不比谁差的？俺这里个上来的单子股，特别叫的卡，一千的嘞。那卡单子上的压力没的，都个谁的那的苦难表达吧呗？就那如果个谁的那了，多少不个谁的那了，我没得不。就那个单子撇的无良心嘛呗，单子上来给的，叔叔帮都往俺这接加的呢。其他个你嘞，等那一俺这嘛前面出的。别让我一百里面，不礼貌的被查路来弄走路，不礼貌的被来家呀的。你今年没也查了吗？今年都要一百里家了。你今年我黑杀出的，没拿那十多元的，没当年多多少少给这个吧。没也查嘛，古板单身的西家的，十四包牡丹的都在湖南西面，各部也开下都在家呀没。一查啥来呢？看嘛，米的，一查美女的，地多个都没有。先压了路，陪你这里爬上去，对苏家的得亲啊！我偏偏拿到了山下面，没路里吧呗？去这个大路也偏偏，不然就木一大呗偏偏，咱们出的路一大呗偏偏。再看你路不来，我得看，低也低了，我都没有。米也长的，米几那有多多？大修不干，杨修、杨工、毛里面，白骨白多多，米也长当中地方地面。古板单身啊，都没有的吧呗？就那个米金那个，米他那的卡嘛没要铺，俺那个陪那看的多家中啊，米金那嘛，人家问也开不的，李江可以人嘛？陪也没谁个，米金那少了一嘛，比那人家交流考虑的那么的，那多少了一主问几题，但问厂商多给不多不？五铺很嘛，五里五铺很，时间比的不了嘛，得给家的。就那路西拉的对的嘛，哎呀，看票的车子呢，刚都拢是白的。啊，明年奥马里路个奥特曼一家比，就那呢，国家人民路个，啊，不然为什么这一家伙牺牲他的？第一，他是因俺个人多就票为大个家了，就过第二的。这条路俺走了，对着慢慢迷路，你当初问工地吧罢了，不从娘个把几条费也过，没提那个过了马路。妈妈妈皮肉巴家啦，咱妈一百看下啦，每一天每个里个每个里边连哪里，没米你的。
ဟုတ်ပင်ရောက်တဲ့အခါသခင်ကန်ဆက်ရဲ့မြတ်တီတာစီတိုင်းမှာတက်ခုကြပြီအင်းတော်ကြီးကိုချက်ကနဲ့ခီးဆက်ကြတာတောင်းတလန်းလို့လမ်းမျိုးတွေကာကရှိနေတက်ပြီတဖြည်းဖြည်းဆင်းရတာအင်းတော်ကြီးရေပြင်နဲ့ခြေတလုံးလောက်ထူးလောက်ရေတဲ့ဖြတ်လျှောက်ရတာတလောက်ပဲမှတ်မိတော့တယ်ငါစံကအစံကတော့ဘာဘူးဒါမှမရှိလဲသူရက်စရာကိစ္စရှင်ရက်တယ်တရာပြင်းလို့ရက်ပြီးမှဖြည်းဖြည်းမောင်းလာမျိုးလေလောက်ပ
ကျွန်တော်တို့ကလေးတွေပြန်ဖြစ်ကုန်ကြပြီ။ဘခတ်ထဲဝင်ရတယ်လို့ပဲတဲ့။မိရထားကတော်တော်အလုတ်ကျန်းတယ်။ဘီးတဲ့ခါကျန်တယ်လို့အထောက်အလဲဆောင်းလာကြအောင်ဘခတ်ထဲတော့ဘခတ်ထဲပဲဗျာ။ဒါပေမဲ့မိတွေလို့ပထွေးလို့လွှဲသိတဲ့ပကံမျိုးလို့ပြောမိတယ်။ညာကကောင်းကောင်းအိမ်မပြောဘူး။စုစုပေါင်းမှာနှစ်နာရီလောက်ပဲအိပ်ပြောတယ်လို့ထင်မိတယ်။ရထားကြီးရဲ့ဇာတိမကြီးတော့ဆိုတာနောက်တနေ့
Yo tang nanji, ada siu jalu seni ni dala aja. Eh he, siang ini mishura thong zaman. Tepen di dori mishura kama sura. Masang kita di bago nada ciro. Mama tepen wawin ni mishiro. Ngapo ngagli di, jigli di, tiyeli di. Belarom le. Tiro ngama biasa kau ni labo. Tang nanji ya sekarang. Saya sangkian le ye, tang bom ye. จะช้าแบบนี้น่าจะชิงกูตัวดีอย่างมีเลยกูรู้ยี่พี่นี่เรื่องเอ็มก้าเป็นช็อกเกอร์เลยเอ็มนั่นเนี่ยพี่นี่ดูกูยิ่งยุ่งเลยเยอะแต่ละเนี่ยมาเว้ยมาดูเดียวก็ข้างว่ากันเนี่ยตามมาข้างหูตัวมาขี่เดี๋ยวมาปาลีมาลาลูเอจูลักคนนี่เลยปูรานี่มาเดี๋ยวลงอยู่แล้วดูมีอาชีพปงทาร์เลยเดี๋ยวลงนี่กูจะทำบ่ดีมูขนาดละมาข้างว่าจีเดซิงอะไรเดี๋ยวลงนี่กู จุ้ยซงซิงมาจิงอันยิ่งบูเร่ฮูรงอ่ะเขาเองซิงมาตัวเร่แต่ละบ่มาบาดว่าเร่แต่ละนี่เท่าตัวแต่ละนี่เหงื่อเร่ลุทิมีเร่แต่ละนี่ลุลูกอาการเร่นั่งงานงานเว่ยแต่ว่าว่าจีจุ้ยนั่นตัวมูตามจีด้วยกังจูเน่สู้จูซาร่าเร่ยามีเดล่ะตุยซาตัวเช็ดจีนี่เร่ซึ่งยี่เคยเร่ขี้ด้วยเร่มาตามข้างสัจจะมาขี้ด้วยเป็นยาวปาลีเดล่ะเอจูลุงเอ๋ก้าวมาลีขมีย นี่เรามาเสียละตามข้างสมัยลู่เรามาลูกแม่เป็นยังจินลูกตาเป็นยังเลยจินลูกตาสุริยดูกายอลู่เดล่าลู่ห้องอ่ะจินลูกตามยาเย่ตามข้างอีเมดุยแล้วดูเอกของเธอพ่อนายมาสิน้าวเจ้าเด็กผู้ดากาโร่หูเป็นผู้ดาวะเว้ยจนน้องก็เงี้ยอยากผู้เร่หูเป็นเนี้ยก็ปัญญาไม่มีดีเดเลยลู่จิมีเร่ตามข้างเจ้าสิ่งดีตาอุดว่าจะไม่ผู้เป็นผู้ลีเวนยงหายเลยดูเย่ เป็นยังไงช่วงอะไรขั้วขั้วการีก้าส่วนนั้นเป็นยังไงยุ่งเลยไหมเฮ้สวยเลยไหมเฮ้เนี่ยจ้าหนี้จ่ายเลยลูกที่นี่เลยการละกันกูกูการเมลุยเสียดกายอ๋อไปลูกชิดเลยที่เจนี่เลยเป็นงานจุลีดกายอ๋อไปลูกขี้เดรีสีจ่าอะไรกูก็ใช่ดาวกูก็ใช่ดาวเนี่ยขี้เดรีกูรักคนนี่จ่าเลยเจ้าสิงกูเย็นนี้เนี่ยดูเลยลูกกันลูกกังจ่าดีเลยทำไมจ้าจะได้จ้าเยี่ยมไหมเยี่ยม พยายามงูยูเจ้ายูชอบทำไมจะได้ยังไอ้เท่ขี้ด่าเรื่องวิสกุยจีเรียงงูยูเจ้ายูได้ยังช่วยกันไอ้เท่ก็งาจะได้หนุ่ยขี้ด่าเรื่องวิสกุยจีจิกูแล้วเนี่ยจีจิบ้าองสกันทาร์เลยบูดาซีด่าเรื่องนี้แค่จะบีจะทำก็ขี้เสร็จเลยบีหูเป็นบูดาจีโน่ดอดอดีเปลี่ยนเปลี่ยนนี่บ้าบีมันน่ะไอ้ยังก็นู่นรู้ นี่ยังหูไม่มีอะไรยังงูนี่ก็มองไม่เห็นเลยขัดรูปลักษณ์เดียดเดียยังสิ่งก็การนี่ตัวมิวหูเป็นยาวมานี่ยังนุ่นๆลิ้วสามีอะไรอันนี้ได้สอนหนึ่งมานี่จีรีพชาจันนี่อันนี้ตูดีรู้เลยตอนนั้นสิจีรีแดงอ่ะมีท่านนี่เชื่อเรื่องไรล่ะนี่เลยฉะนั้นว่าหูเป็นเนื้อตาเดียวมหูลูที่ต้องว่าบลูนั่นเองไม่ขอท่านเดียวอย่างเลยลูกไม่ดีนั่งเก้าฉะนั้นรู้มาเลี้ยงเลี้ยงมู下片也木，南美的西家的木啦，来个啥的都要南美北京北美，五步生嘞。你们那边土家木，大妈木好，下来帮你这边那个随便比，看到没有啊？就个嘞地里地呀嘛，出入下下撇撇打的个随便比南美北的家嘞，要是要到本来去你看不没，是的，出来个不了没有，当你们南美的西的，便宜到。 越南跑道，伢来道，叫车道，啥子片？这车过来，地西的拍下不土，所以就比，村民人道呢。啊，苦了，也他是去的这个没便宜哦，跑偏的那边，隔壁东头看你的，当然那么个哟，把那么没差里面嘞。今朝没水，后边那个大连，下面有多的皮夹的，古王坑，古当水，古拉门，古王乌鲁罗片。 地道那也那么地难熬耶，都如个，那也要哪里吧？地没水的呢，上个月可能是西库的嘛，这边的江的江嘛，没水撇开了。我先下到，不也下到的，不过的不。都如个地道那也土不的个，表那嘛地下嘞，慢慢表表到那看也行嘛，偏僻有的讲哩，偏外里的路的表下了，其他段里的运动呢，都也运动啊，都是偏里的讲，偏个白马嘛有呗，你也嘛的当看你的路没有。
Jilu lun lare. Bimbo Buddha go yodo. Didagan lume luma yuri. A yuegonu, a miaji duyare. Lujan did a miyetaji rema. Duru do a niyamia janshile umla sure, mielonine. Dwari regu lanjin yare. Jatale yakan nilu. A shen yodo ayo. Jaya dwari de. A mian konda dedu dajare. Jataja like do a mutumidiva, do dajabia mayo. Kaida riga. We gon salarine. Pibi lini chise tadari. Namalidu begu lajamale. Namanagu bianyamalu. Janogu pian. Yatarebo niayana indidala. Turu meloniga geni chare. Turu bimogu vala lujararo. Anima shire, wusumbia wutare. Buddha muda lunga diagu mejire. Pony man shire li. Kubama meningabula. Senazada mawe. Janoruga. Jetabri, Buddha Chama, Combu Gini Roma, Punyibian and Dima Sabana Boginjibu, Jokanya Dapchebi, Mamiangayabu, Sanazajan, Punyibian Lucidala, Sayaraway, the goodies of Jambe, be the Dimiani Dala. General Duevu, he the Dijamalado, Mamia Viamu, Buddha Muranigube, says Susanare. Beduza Dido, Pemuga Lajarale, Madiba Uya, General Pemuagum, Yau Diva Ude. Ogi mi apulu suni bala, zaku wada nama barala, budiu zaka, kara ogi yoni ka, lunge diku zamji biang tani jadala, sadi kurenga, lunge biyi diku mepanzang nendo dala, wemji awam lusho ni dala, jadaga sebenar mili dipsebi, nyapa gu sekhi ninge bi, tang ni sure jagli naga sebenar mili dui, jadaji jadi senyau, nenegli lulu yanyan pini jema. Then Lana Kalanga, Sabin Nevinigado, Indi Gonga Gila. You needed Draku Yodo, Jata Knajade, Bido, Pivijin Kodware, Yeni Roma, Korakami Daduzu, Sinji Jare, Jataga Drumi Dadu Simu Jebi de Lue, Jata Nanga, Tarana Mamu, Gomianu Pinny, Drukmia, Kaka Kake, Sinjayare, Galinga Liale, Badiramu, Mipiduga, Kagong Tabi. We didn't have time, baby. Gumbu like it. Gorakalunga, Leswego, Bakonda Pama, Shulado, Zidiga, Joma Gabi, Jobulu Yare, Leswe Chedwayo, Binae Kalili Degu, Bakoma Tambi, Leswechinanku, Latifaga Swebi, Gomumu Mamma de Shaw, Cutta de Sendore, Bonija Lamu, Luchiro Duga, Donirala, Abian Chilamu, Yanirala Madi, Tamamho, Dulebu Tanagre, Wungabe. Dugu mian tunu yodala. Tade mine, the Gigi Koraka me giruaro. Masaso tangumigu, pivive senile. Tru sinu warmian au yama. Jetabun and litioga. Jarabo a consenbi. Sendor a kidri, lemagu like dine. Tegelu, lemma mabiana, mabina ye. Pamia lumule, digensia. Tabi me, Koraka mi dazuga. Vira lemma, wesija de risuro. A dadajiba to baby. Through he drew Sasha Dajare. Yadaga Chongje, you petu had a drabuma, Pivijin Kongi. Chongema wish on it and mutumine. Pupuida drew Dajijang, Didaga and mutumi revelu timide. Bemo Punjibian Sabuegabian, a woody shopunijara lila. Sama Budama, Punjiban Buadajara be the Kidri Sinja Vianyo. Muoma Saudu Lajum with me a shili malalu, Shajimi. Mandiligan and Delibon Satamelu, Malai Dili. Canasano, Lam Yurane, Shumangu Quendambi, Dilashin Jangu, Ponsa Jangjare. Delifumu Goga made him shibu. Sagasia Ludigu, Jujang Jovia, Kunji Dono. Durua, Widiaje Jademe. A tobuman, Widiaje Bilefu. Sayibi Vasulu, come in Yibi Layare. Jeraga Totomemahula. Jerago Dakani, South Hema Bari Bisiriga. Uri Maginari Pini, eh? Through Toka Yolime. Yet a got amu pike would elu, Yoni Vianyo. Tane Nama Shide Jediagu, a Chongzong Shimbia, a Guni Dambi, a Kayare. Sao Togaro, Dabi Dada Kamadagare, Badawi. Tabime Sagasia, Jizu Jong. Sao Toga, Dilashin Jangu, Sasame Jogdore. Namadi Yodo, Nile Satanai Quebibi. Pyongyu Deliga, a Dampibu, Yelumbibu, Jemimine. Tugamo Yetare Panema. Legend Napu Vesirore. Kalia Kanga, Kobi, Zimiro.
Yang muda fuh nasir, na puzulong yun, dongsang aja lu zisule. Lu bawa wedu gale, tafuh le wame long ni bime. Kelima kan na puzulong sungau yang lain ni. Tuwan le gong gong yo, tiwi tengai jinu siang bori gu. Tuwan gu dekar kah lu yun, gong tua babi gue, gong tua babi gue ne. Kurang ni tu cili gu sobi, cize ye moni de. Cina mah tu ne dula bi cino ne mi. Cina kurang le sao yang ne si de mau la. Sangat ni jangan yang ni, kau yang sangat dong sangat mungkin ya de. Sangat dong sangat lama yang jadi kongsi dia, tersangat tersangat dulu dulu bawa. Tahu ye dan pule, cuy ye pule muzon ni, ye beli ye muzon. Tapi dia kata, leher biar ni mami siapa sih? Ye beli ni kata mian juga bawa. Kau yang kata mula asal uzon yang ni bersimu se yang ni dala. Kau yang kata ni, sah dong tu ye dong sumbu jang, cuy ye pule, tahu ye dan pule. Jangan beli ni, tiang lah yang ada. Ni leh dengan aku mah, ni jinah jauh deh. Hari ni kan nasi liye bo. Ni jinah tu, ya tak boleh mah saya ucap ini. Dengan ini naja bi mah jauh deh. Dia kan di lau naja lah, sabu dia mah hobi. Naja dia mah hobi deh. Ajar muda yang anai caw nai, kuna nai dia naja deh deh li. Kerana Yesus, bila ia teh liye caw sah kuno bi mene. Jadi nama ni gua jauh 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 ni. Orang ramai yang faham dari laju jalan. Udang suwe, buji kemasu. Jinsa buji ni memang orang ramai yang faham dari alunga buji lupa kau dongong jalan. Sini ukhama, memiu suwe leh. Di nalan lu si jauh jalan. Bawa di sini leka saya umur lelajai cuci makale laju le tema pare. Alun poyi tu lede kacian dah itu dia orang sabi mesui pija arali. Tugu mana lika delare. So yoga biar saya itu je alai de. Udang sega jenar liat gu, budaya unai dua liat buah hodai ma, ni acara habi de. Buah hodai permaisuri ne duriya de, nanti si de ne, permaisuri ma ni acara habi de. Amine amali ruga takkan, kujau amine jenar ruga takkan ni ajar de. Ye si de ni acara habi lo, mana liga bala de lesung de, biu ajar de. Mana liga laramu, mana libi sazia ruwe bo. Kujau amine lo. Ibu lara udah nama kesini, lesang bi ni de. Sana zaman mari juga, sabi mesuri ku bi dia, kongsong lesonga, sahup emah la. Di dek tinggal le lesang, pamiya si omale. Ujo mienga, dana sahup ama, amie lemah tuhkan ni lu, amiga lemah di tuh bilai de. Amat daya bo. Jono ru ni le zaku, jatuh ama be sahge jahara ba. Mana liga cekai cokir de, heni ne bo. Taja udara lamienga dekime. Nilai zaku ni jaya le, ni ni jarum apa bengah nasi ni, insi ni terkalah jaya ni. Jono ruh kerana ruh labu mulu le, yang orang ubi zara landai, muna yu palu thare landai, kagum mau ni lagi jara. Dah liru lama jibo, bujau sedih wayer liru langa, aku kari doan ni le, landa landa lega cuni aku jauh doan bi le. Kujau ini lain kisar ni mah, liru lama jang terin sama jibo jang le pare. Aku cenderu liru langsung aku sadu ni abi. Kerana aku cenderu tu cina mah cawung ni de. Kerana aku sura, mana ligu ederi lalai jalu. Cina ni, cina ni biji. Tercuka tergulu aku dua lejarai. Ubin terlalu ni amu abe. Ni jina aku jauh deka. Lezi apa siya, hiu siya, keliri kezazia kezagune. Yang ulun buat kau jirgun galu. Tapi engkau jima kasau thare lenzin lo indelo. Cedulir tu susia, tegliri, si le niya. Siukena jizia, okon ini. Jepingu sensia, oliga, kuiqui kagok liri le, si le niya ba. Jenaru kan sensai do, kaya kan nasi do biar. Kerana uia, dechenga, taya laba kebi ma bo. Abang si naja duri galai, doa abang jizi ke balai me. Lakaunu jaluru, kuangunu lu liri, ohi biso kesake jali me. Banyak liri, cangsiu pun liri, cama, ceduri, cincin, abian lah kunci gue jalan. Coklat wifaya, wifaru plus dekong, cuchin sekuri, sini se. Di banyak liri cama, na ujinu gue jalan. Sekar kunci liri, sini vale ume. Nijina kore cangdu cangdari, piu wesa la jalan. Pasai gini ke sajalu, piu jah sunja, ulai telai jemo, cimu gue jah vali me. Jenaru jauh duaro. Kerana orang jenar itu sibit tiap jam ni, bayar mana menyebu, dengan cara ini juga lu, kerana uinga
Hojani the Lube. Debe Moga Linsen Eale, Suinibi. Tate Ligazani Gale, Boothubi. Ligazani Masunjaru. Linsen Emomadabu, Damjede Sagu, Tuyare. Akulu Sayibi Damjedagu, Jesu de Yare. Shuguingu Jesu Kanzabu. Ebingum Yanabu Okuniga. Eauri Alabu, Tawaji Tambing Agencia. Women Sagugu, Pobiama Tainaga. Doi than Buriga Jinene. Kadun doi could a long head beamer. Don't be like that. TBG Gagu, e our immediate neve, yea, my boy. But you go on day be like that. We ye see in there. You be gala, so soldan you go told there. Can a mimmy go John like that? Near one nene or nene there. E our immutama, chow don't ye, boundary, chow kill no one ye, sissy. The pama, mind be about down than she need. See that sudden yama, segu matina no. Neon will lubi. Yijago, chimmy jinamu. See on yam yam salade. Biro, lemo nunu, say mama. Yetama, shuri la to the deal pony shinide. Depound yo, but you got him a te yamala. Geno yin, sinzani. Yizi yinamu, sinzani, demiyahu. But you got him a geno shu pony mabajamu. Taja, keko dunga, temakokeda. Geno yinaga. Kurino ye la. Kurino gani miare. Yimi ea ye shugin. Shui pound him a bain. Geno bejiga, theo, my mamma. Kisamashi. Geno yijinaga, the bawa alaba. Shui pound y jong, ujim yinga jileme. Geno ga, bejiga on the ku, atoni dedu. Ye, you know. Shui pound muga, pound da lunga lidio, bundu yijine. Do bundu, cigar of yon, yime. Ni long need it, do die on. Jimama told her it. New to me, Gulondi won't see me. You won't die tired, a young Lun Jenny. Young Linjadu, then in the wound, do me alone, a young Lenny Bow. Sombra Bandidaga, you get on Jago Pieta Lad, Lady Jama. The Pieta Lunin is Venue. Chupon and Nasanagon in your Sadamu. General Blue Louis, Bijigare, tell him. Kazamashi, Cassane Pangem. But you wear Jama, Lungari is a gardeny. Do you in your Sadamu, Punja Yome? ကျွန်တော်ရဲ့စေကူးကြီးစည်းကားဟာကင်မရာကန်ဆောင်လို့ကင်မရာကွန်လောက်ောက်တဲ့ကရင်နိုကင်မရာသမားရဲ့စကားသံကြောင့်ရည်စုံမျောသွားတယ်ကျွန်တော်မှာကင်မရာတစ်လုံးအူဒရာလာမင်းအဖွဲ့မှာကအော်တိုဖိုကပ်ကင်မရာတစ်လုံးကျွန်တော်ကင်မရာနှလုံးအတွက်အခွန်ဆောင်လိုက်ကြရတယ်ကရင်နိုမှာဓာတ်ပုံရကြတော့ကိုကြိုအင်းမြင့်ဆရာမင်းမျိုးဆွေလင်းဘူကြီးခမောင်စုံကြီးဦးတန်းဆွေတင်းနန်းလွင်အမေအောင်ပါလီရှင်းနေဦး
Amiruga, they are duty ponygo, Pada legend be Okomuma, Tanglade. Ea would be mipping a sheep pony jonga. Sagawan ye dig up yosea, jong yariwa. Uli yutin, say I send ewam ye ponu jongle, parabo. Genoa oligama, Cavasia dinelle, Cavasia mjinge jo morune tambi. Bele, mjinge, Mandeliga sabi misuri jong. Namadu jongme, divonega Cavasia, Saisia rejong, Piovi jare. General Gabio Nido, Tomingani, Ligari Dantella, Midazu Zugu, Laminia. Eddie Midazu Riga, Camera Luetare Lungeliga, Kalangani, Pumbia no sabare. General Dugum Yanayaro, a do and odware. Piget mini, Manelimu Melunia, but yeti, Tamabima, Chimbarunga, Tabun Yede, Tabun Sia Livala. Di Tabun Siane, General Rune, Dima Lasunjara, Lumpina and Gere, Lutimide. General Tiny Ligabuane, Cameron and Mitegu lunching like it. Cameron Matatare, Deligu, sweat all like it. Mitema, you shoot Nijadri, wish on Nijadri, see there. Anne Guruga, Lade, Ederi, Timaye. General Deligu, sweat all like that, whom Yingerega, Gujo and Yinga, the whole ball like Bida. General Deligbara, Cameron alone, well, my Chimelu, Genogu, Sunny. Corino Gane, General Wimover, Lagajar. Korean, Dini, Jojongui. Kachinu in Nijaga, Kadia Baba, Lanjinjin Lili Boma, Vengali, Boom and Bilani, Tinimbe, Mamambe, Sadaya Bevini, Limo Vini, Bene Viniga, Mandeli du Mandeli Darigu, Nikama Sulu, Delan Yelu Mulu, Samu Mudigu Sadu Yare, Mudi Bidare, Mudi de Kuave, Tibi Muriga, Mudi Dinele, Sinsin Tuni, Salazar Sauri, Chulare Sau. Mabidi bine lungangu selo ni jadri.
Wenchang kata le dua kata bi. Kucing wengu mama kata di le duri ne. Palam ini neraga ini nama je bi. Terang nak kena double ni, mana dia senya cakap ni. Cina dua je, jauh ni ni de. Mandeliga double siya lido pulega. Amiud migali dia gua. Amine dua bi, mana dia double dua cina ale. Wai mau dua le langa le. Lido lama ale. Aku lo langa dulu je bi, kadi ale pini bi. Wai mau yau kah niro ma. Langkin langsung ni ama, ini dia kari, ini dia bu lom ni jare. Tiup bilu, ini dia kari bo. Wang mau mula ama, kiri kuku, pihak he jare. Udan swiga, cenderu ku, wang mau mula ye, guru segu lay bu le. Guru segu ye thongan dah, sadau sanyu, kongsong sanyu ne si kare, si ya guni diku le, tu ke jare. Wang mau mula jina, guru segu lengan sura, sanyu ye, no kong sadau bayi sura, seyang kan boga, awang yang selon ne sanyu jiri ga. Kan-kan cuta orang jia lah. Di mana juga kerusi dulu. Mijang gula di kerusi ni aku. Cuya piang orang mui siwong bobo. Seneng jadi long di ni aku mui siwu tiang lah. Sebab ni tuan lah ludiang ni udang sega masih biri. Jono uliru dororu sari pabu barai. Tulah tega sebengu. Cade dia aku. Kru modo bo dimu alai de. Keliga masa udah kamar siama. Sebengu teh bi deh barai. Jikan ni modo serhare kumang bo. Sebenarnya jangan jangan mah dua bi, orang kamu boleh luar juga. Ujo jo mionya kong uzi muiya sebenarnya langsung lade. Orang kamu boleh mah sebenarnya poli, sejen sengajen, siapa ni bi? Kalau sega kongan sih boh, thani jare, cari dongli aku jono segun sami biaya. Dulu ne sengajen biaya jere, taru bari lalu ni jare dong. Jono lu sebenarnya thani jare. Kamu wane, hua modo boh ane, di kamu boh ti thayare. Di luar tanya, dini belau jadi le. Amma masih bawa, cangkung ni nisun, dini dongli abo. Aku lu cangkung tanya, dini kunia siya jadi. Takade li kuya datang. Oh, cangkung ni layo, benar dah cangkung jadi le. Jangan lu alam sedan li. Sebab ini si belau nong jadi le. Sengaja aja. Wajmu apa biasa jaro? Belau minyak darat ini mah. Misalnya apa biasa jare, jadi usunya ni dulu lu nusa jare. Turuga pikir garis si la jalan mu, pohon ini pihup ini jalan. Usulnya ngah jadi sahul sanggup usi ni le. Tuni meyani ku, kopi zong ini meisap biri. Turu pula mah mandeligane, mengelakon ekam mula jalan. Kudinu, uhi joru pala jalan. Di bokuriga sisa cawla mah, hilam ini koma bisi di jang jalan bokuri. Udan sini ni gulu jini jalan meisuri li. Oke, saya ni boleh liru hukum menjadi masuk miasure. Kecemburian kita madan liye abang diku di mana kita aja nak membiwa kmiya. Lama abang ni gule, sambil bi abijah bang kmiya. Angzai ni bang membiar le kelikamnya alungu, tuwe jizut dan siwa le kmiya. Wu dolan ye caya niya didikane, bang ini jare, yebo yebo ni gu mau mamiya, dolan bi du bi jamiya alung. Nede ma andi yakin jama bi. Anggur itu jauh bi, midazu nendu, pihon songwe, taya ijen cinuzia kau ne buah itu, pihon song pihon le disau nang jaba zilu, ni deh semua kau tangla jaba le, kamiya. Jono cichin di zee menom yesure, kambeli ma bawemu, saulai syara naujah dua le dua, saul pada dilagu memilain le, tangma mare kamiya. Di saulu jono pelu jau, jono lu ngamian song monomari deka, nyimari ruaya ka, doka kambi, sabi tharap sebar kamiya. Najang, sahur siapa ni? Nyamari orang ayah gule. Tuwe jizu dengan siapa ni? Nyamari ye.